Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ! Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Адыгэ дунейм, адыгэ гъащӏэм хухэха мы гъубж пщыхьэщхьэ дахэр дэтхэнэ зымкӏи нэгузыужьу, гукъинэжу къыщӏрекӏ. Дыхуейт япэрей дакъикъэхэр мазаем и кӏэм къыщыхъуа махуэр зыгъэлъапӏэ ди нэхъыжь ӏумахуэхэм ятедухуэну. Ахэм ящыщщ уэрэдус, макъамэтх Хьэӏупэ Джэбрэӏил. Джэбрэӏил и япэрей симфониер 1703 гъэм итхауэ щытащ икӏи а макъамэ дахэр зэрыдунейуэ зэщӏалъэсат. Хьэӏупэ Джэбрэӏил и зэчийр лъэныкъуэ куэд дыдэкӏэ зэбгрыкӏащ, литературэм, гъуазджэм, тхыдэм, ӏуэрыӏуатэм щиӏэ щӏэныгъэ куум къыпэкӏуащ гум имыкӏыж макъамэхэр. Бгы тхъуахэм я шыпсэ, Адыгей увертюрэ жыхуиӏэхэр, Нарт хъыбарыжьхэр, симфоническэ поэмэр. Къыхэгъэщыпхъэщ сабийхэм папщӏэ уэрэдхэр тхынми абы и гуащӏэшхуэ зэрыхэлъыр. Зу, Зу, Баринэ зи фӏэщыгъэцӏэ сборникым ихуащ Нало Зауррэ Къэжэр Пётррэ я псалъэхэмкӏэ итха уэрэд 93. Хьэӏупэ Джэбрэӏил хуэфащэ дыдэу къыхужаӏэ макъамэ щэнхабзэм и философ. Дунейм къызэрытехьэрэ куэд щӏами, уедэӏу пэтми зомыгъэнщӏу зыщӏыбошэр Тхьэгъэзит Зубер и псалъэхэмкӏэ къигъэщӏа Си гъатхэ уэрэд дахащэр. Гъатхэ пшапэм зиущэхуауэ ди зекӏуапӏэм къыщекӏухь, и зэманым фӏэбгъэкӏауэ сэ пӏейтейуэ зызоплъыхь. Зи зэчиймкӏэ адыгэ щэнхабзэр къэзыӏэтыж, езыгъэфӏакӏуэ, Адыгейм щӏыхь зиӏэ и сурэтыщӏ, Урысейм и сурэтыщӏхэм я Союзым хэт Гъукӏэ Замудини мазаем и кӏэм игъэлъэпӏащ къыщыхъуа махуэр. Замудин зэры-Ищхъэрэ Кавказу къыщацӏыху къэхутакӏуэщ, ди лъэпкъ щӏэинхэр къэзыӏэтыжщ, абы илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ адыгэ къуажэхэр къызэхикӏухьащ, лъэпкъ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэмрэ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэмрэ я щэхухэр къитӏэщӏыжу. Арджэн щӏыныр узыфӏэмыкӏыжыну тхыпхъэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ гъэнщӏауэ къигъэӏэрыхуащ. Ныбжьыщӏэ куэди абы дригъэхьэхащ, зэхуихьэса къэхутэныгъэ бейхэри Адыгэ арджэным и щӏыкӏэ жыхуиӏэ тхылъым щызэхуэхьэсауэ къыдигъэкӏыжащ. Гъукӏэ Замудин лъагапӏэм нэсащ адыгэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэр къэгъэщӏынымкӏи, абы и ӏэпэӏэсэхэм къапыкӏа шыкӏэпшынэхэм я макъ дахащэр къыщраш адыгэхэр здэпсэу щӏыналъэ куэдым. Тхыгъэуи дунейм къытехьащ шыкӏэпшынэ еуэу зызэрагъасэ тхылъ гъэщӏэгъуэныр. И гуащӏэм къыпэкӏуэу къызэригъэпэщащ Жьыу цӏыхубэ ӏэмэпсымэ гупыр, адыгэ ӏуэрыӏуатэр макъамэкӏэ къытхуэзыӏуатэр. Замудин и фӏыгъэкӏэ адыгэ дунейм къыщыщӏэрэщӏэжащ къамылапщэхэр, къамылри шыкӏэпшынэм къыдэкӏуэу езым и ӏэкӏэ ещӏыж. Абы и арджэнхэр, шыкӏэпшынэхэр, къамылхэр щахъумэ Адыгейм и лъэпкъ музейм. Ноби и творческэ ӏуэхущӏапӏэм щегъасэр щӏэблэр. Икӏи сабийхэмкӏэ ар еджапӏэ къудейкъым, атӏэ и лъэпкъ зэхэщӏыкӏым зыздрагъэужь лъэпкъ мафӏэр зыдэмыужьых жьэгущ. Пыдощэр адэкӏэ ди нэтыным. Си гуапэ дыдэу жызоӏэ, ди хэкуэгъу, лъэпкъылӏ, къэрал парт ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Къардэн Зэмахъшэрий мартым и щым къызэрыхъурэ илъэсищэ зэрырикъур. Ди хэгъуэгум а лӏы губзыгъэм къэрал дамыгъэ нагъыщэу иӏэр апхуэдизкӏэ куэд мэхъури, а зыми къеӏуатэр областми крайми пщӏэшхуэ иӏэу зэрыщылэжьар. Лъэпкъым къыхэкӏа и бын пажэхэр гъэлъэпӏэну зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыж дэтхэнэми и пщэрылъщ. Къардэн Зэмахъшэрий и цӏэр игъащӏэкӏэ адыгэмкӏи, ди хэгъуэгум щыпсэу дэтхэнэ лъэпкъым къыхэкӏамкӏи я пащхьэ апхуэдизымкӏэ фӏыщӏэ куэд щиӏэщи, къэралым лъагэ дыдэу и цӏэ мызэ-мытӏэу къриӏуащи, Апхуэдизыр зы пщӏыжмэ, социалистическэ лэжьэкӏэм и лӏыхъужьым тынш дыдэу пэувынт. Зэмахъшэрий и цӏэр пасэ дыдэу Къэрэшей-Шэрджэс областым щыпсэухэм яӏурылъ хъуат, ар апхуэдэу зэрыхъунум щыщӏалэ цӏынэ цӏыкӏуми гъуащэтэкъым, еджэным хуэпабгъэт, нэхъыфӏхэм ядэплъейт. А щӏалэр зыри къыдэӏэпыкъуакъым, езым и щхьэ къиӏэтыжа. Илъэсипщӏ пщыкӏуз нэхъ мыхъуу ар Адыгэ-Хьэблэ районыр щыӏэу щыта, Псэукӏэ-Дахэ икӏти, советым тхылъ къратмэ, посыльнэ хуэдэу, курьер хуэдэу тхылъыр Адыгэ-Хьэблэ ихьу щыта. Мис апхуэдэурэ хуэмурэ власть лэжьапӏэхэр иубыдурэ хуэмурэ дэкӏуея. Къыгурыӏуа жыхуэпӏэр? Къыгурыӏуа, къыгурыӏуа. Езыр хуабжьу лэжьакӏуэу, и акъыл знанием щӏэкъуу щыта ди адэм зэрыжиӏэжымкӏэ. И нэӏэ дыщӏэта, дипӏа, дригъэджа ӏэщӏагъэхэр фӏыуэ дигъэгъуэтыну хуея, куэдми ядэӏэпыкъуа, и жылэгъуи, и ӏыхьлыи, и псоми Зэмахъшэрий и цӏэ жызымыӏа. Сызылъагъуу, сэ сцӏыхурэ си шыпхъу, си анэ хэт дыпэщӏэхуами, уэ анэш дэгъуэ уиӏа, мыпхуэдэ къытхуищӏауэ щыта, мыпхуэдэу къыддэӏэпыкъуауэ щыта жызымыӏа цӏыху бгъуэтыну къыщӏэкӏынкъым къуажэр къэпкӏухьми. Зэмахъшэрий еджэным зритри къимыуха щыӏэкъым. Щиухымкӏэ зы щӏыпӏэ щӏыхьэти къиухт, адрейм щӏихьэ семь классов ди де щыӏэр семилетнети, ар къиухри абы и ужьым и де техникум къиухахэ. Здэмылэжьа щыӏэкъым Зэмахъшэрий. Тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ езым и щхьэмкӏэ дэкӏуея. Цӏыху иӏакъым, къыдэӏэпыкъуни щыӏакъым мыхъуу щыту. Езыри дэкӏуея, и бынхэри дригъэкӏуея, къуажэм дэсахэри хуабжьу ядэӏэпыкъуа, къуажэм дэса къудейхэкъым. Еджэну зыхуейуэ щӏалэгъуалэу зыгуэрым мыхъуу сыту щытмэ, ахэм ядэӏэпыкъут. Зэмахъшэрий дей накӏуэ жаӏэти кӏуэт Зэмахъшэрий дей. Мыр ди къуажэм щыщти, мыбы щхьэ сепсалъэрэ мырати жиӏэу зэи игу къэкӏакъым. Ди къуажэ къудейракъым. Областым и дей хэт лэжьэну хуейми, хэт еджэну хуейми, Зэмахъшэрий зэрицӏыхум хуэдэ къабзэу дэӏэпыкъут. Кубано-Черноморскэ областым хыхьэ Кълыш къуажэм къыщыхъуат 1391 гъэм мартым и щым. Илъэсибл классыр Зэмахъшэрий къыщиухам, техническэ секретару лэжьэн дзыхь къыхуащӏат, илъэс пщыкӏух фӏэкӏа мыхъуауэ, илъэситӏ щытекӏам Зэмахъшэрий райфинотделым и инспектор щащӏат Кхъуэвыжь деж, итӏанэ Икон-Хьэлъкъ райфинотдел. Апхуэдэрэ облфинотделым къашэжат, ауэ и къулыкъущӏэгъуэ къэсри 1790 гъэм и сентябрым армэм ираджат. Зауэр щӏидзэным махуищ фӏэкӏ имыӏэжу партым ящтати, коммунистхэм хуащӏ дзыхьым игъэгушхуауэ лэжьэным зытезыгъэпсыхьа щӏалэми, Совет Союз къэралыгъуэшхуэм ис дэтхэнэми я гъащӏэр къатеункӏыфӏат зауэжьыр щыщӏидзам. Къардэн Зэмахъшэрий насып къихьри зауэм къыхэкӏыжат псэууэ. Абы и япэрей махуэм къыщыщӏэдзауэ, 1792 илъэсым и сентябрь хъухукӏэ икӏуат абы мафӏэс гъуэгуанэ. Зауэм зэрыхэтам щыхьэт техъуэр и военнэ тхылъым ит тхыгъэхэракъым е и боевой орден медалхэракъым. Хэкум и лӏыхъужьхэр жыхуиӏэ газетым 1792 гъэм и февраль мазэм мыпхуэдэу статья къытехуат. Лейтенант Къардэн Зэмахъшэрий сапер гупым я командирщ, ахэм махуэ къэс я ажалым пэгъунэгъубзу лъэбакъуэ яч. Апхуэдэу нэмыцэ танкхэр къэзыгъэувыӏэн лагъымхэр щӏатӏэн хуейуэ февраль жэщ щӏыӏэм зыхадзат саперхэм, я командир щӏалэр япэ иту. Топышэу напӏэзыпӏэм къэлыбам и фӏыщӏэкӏэ Зэмахъшэрий гу лъитат нэмыцэ сэлэтхэр я гъунэгъу къызэрыхъуар. Командэ ӏущэщэ закъуэкӏэ итри саперхэм къызэӏуаха зэхэуэр зэпымыууэ екӏуэкӏат сыхьэтихкӏэ. Пщэдджыжь нэхущэм псори щым хъуат, фашист сэлэту хъуари хагъэщӏат. Пщэдджыжьым къабжыжат бийм я сэлэт хьэдэхэри, фашисту щэрэ тхущӏым нэблагъэ губгъуэм щидиихьат. Иджы адэкӏэ командованием и пщэрылъ дгъэзэщӏэн хуейщ, жери Зэмахъшэрий и гупым пащэжащ я зауэ лэжьыгъэр. Апхуэдэу Зэмахъшэрий зауэлӏ щхьэмыгъазэм и сэлэт шырыкъур кӏуэцӏрыкӏащ Закавказьем къыщыщӏэдзауэ Будапештрэ Венэрэ, Румынымрэ Болгариемрэ, Чехословакиемрэ Югославиемрэ. Сытми, Зэмахъшэрий 1793 илъэсым и сентябрыращ мамыр гъащӏэм къыщигъэзэжар. Абы иужьи къызэрымыкӏуэ и лэжьэкӏэращ жылэм я гум фӏыкӏэ къыщӏинэжар. Япэ дыдэ щыслъэгъуам щыгъуэ Зав облсберкассэу лажьэт. Зав облсберкассэ лажьэу сэ райком партием 47 годым и кӏэ дыдэм октябрым дей сраджа райком партием сызеджар Шурдым Кушыку. Кушыку сиджэри, абдеж щӏэсу Зэмахъшэрий Къардэн къысхуэза. Къысхуэзэри, апщыгъуэм уже сэ 19 летым схэт езыхэр с 21 года рожденияти, по 28 лет хъут, 27 лет хъут тӏурикӏ. Щӏэбзабзэу моуэ фэ тету тӏури зауэм зэрыщыӏар я щыгъынкӏэ къэнамкӏэ гу цӏыхути. 48 годым сыкъэкӏуэжщ аби сылажьэурэ, сентябрь 49 годым райком партием сашэри, зав отдел, общий отдел райкомым утвердить сащӏа. Щӏалэщӏэу къулыкъу имыщӏауэ апхуэдэ лӏы гъуэзэджэхэм ирихьэлӏауэ щытат Эрэшыкъуэ Къанщауи. Ахэм я щапхъэм щӏэту езым и дзэ къулыкъури ирихьэкӏат, абы къикӏыжа нэужь комсомолым и райкомым и япэ секретарьуи трагъэхьат. Зэмахъшэрий Касимович уже зы нэӏуасэ зэхуэхъуауэ зыкъицӏыхуу, Кушыку Аминович вообще адыгэлӏ слъэгъуакъым, сэ апхуэдэу фӏыуэ зэрылъагъуу дунейм тетауэ икӏи тетынуи си фӏэщкъым. Зэмахъшэрийрэ Кушыку Амин фӏыуэ зэрылъагъуу зэрыщытам хуэдэ. Гушыӏэми я псэлъэжар езэгът, гушыӏэми цӏыхухэр ягъэгуфӏэт. Езыхэри исключительно цӏыху къабзэу, цӏыху дахэу дунейм тета. А тӏур зы анэ къилъхуа къуэшым нэхъ пцӏыхунтэкъым а тӏур фӏыуэ зэрызэрылъагъур. Къуажэхэм я хъупӏэхэмрэ гъавэщӏапӏэхэмрэ тыншу зэхэмыгъэкӏауэ здиӏэ щӏыпӏэхэм ехьэлӏа ӏуэху зэхэмыбзхэр зэхигъэкӏын мурадкӏэ, облисполкомым и тхьэмадэ Къардэным и деж кӏуат Къанщауэ директору техьа къудейуэ. Ущӏалэхукӏэ узэрылажьэра цӏыхум пщӏэ зэрыхуащӏын жыӏэу ну си адэм къызжиӏэт, абы къызжиӏэу щытам. Дылажьэурэ колхозми къэкӏуа, дызэрылажьэми уборкэми къикӏухьу щыта, животноводческий фермэм техьэт, цӏыхухэм я гъащӏэм яхэта хуэдэ къабзэу губгъуэм ихьэмэ, цӏыхухэр къыщыгуфӏыкӏыу фӏыуэ ялъагъуу щыта ди цӏыхум. Апхуэдэурэ къулыкъу зэдащӏат ди щӏыналъэм ис къэрал ӏуэхущӏэхэмрэ Ставрополь крайисполкомым ӏэнатӏэ лъагэ щызыӏыгъа Къардэн Зэмахъшэрийрэ. Жагъуэ зэрыхъущи, цӏыхушхуэхэми я гъащӏэм кӏэух иӏэщ. Зэрыхъуарати, илъэс хыщӏ фӏэкӏ иримыкъуауэ и дунейр ихъуэжат Зэмахъшэрий. 82 годым щылӏами, делегацэ дагъэкӏуати, делегацэм полный человек 20 дыкӏуа Карачай-Черкесми, егъащӏэм Ставрополь щӏыгум ахуэдэ пщӏэ иӏэу, Во времена Советского Союза до Октябрьской революции ахуэдэ лӏы пщӏэ иӏэу зыщӏалъхьауэ зы цӏыху егъащӏэмкӏи къибжэфынукъым. Член политбюрор, генеральный секретарь зэрыщӏалъхьэм хуэдэ къабзэу Мураховскэр арестовать ща эпохэр. Сэ лично сыбжа Икарусу 38 штук кхъэм къэкӏуауэ. Легковой 300 хъунт абы нэкӏуар. Итӏанэ и мысыр и гробыр. Дом политпросвещением дей установить ящӏ аби, сыхьэтиплӏкӏэ крайуэ районым щыӏэр зы къэмынэ, зы район къэмынэу къакӏуэщ аби, прощаться ящӏыжу сыхьэтиплӏымкӏэ абы сащӏа. Иужькӏэ къыщӏахщ аби, хъыджэбзитху крайисполкомым лажьэу я сурэт соцӏыхуж. ӏэмэ зырыз яӏыгъыу цветок плъыжьхэр километрэкӏэ зыр зыр хыфӏадзэурэ километрэкӏэ яхьи, тӏанэ автобусым яхьи къаша. Митингым дей Мураховская жиӏа. Дорогие друзья, мои замечательные земляки, ставропольчане, мы сегодня хороним жиӏа. Цӏыхуфӏ зыгуэрэ дунейм тетамэ, цӏыхуфӏым ящыщ жиӏа нобэ провожать тщӏыжыр. Мыр жиӏауэ цӏыхукъым жиӏа, мыр тхьэмадауэ Ставропольский крайм диӏа жиӏа. Чэнджэщэгъу тхуэхъуу, совет тэрэзу къыдиту, зэи димыгъэкъуэншэну, щӏалэхэм ди адэм хуэдэу къытхэщащи, Зыщымыгъупщэн Ставропольчанэ псори Алыхьым дищӏ. Жиӏауэ щыта. Апхуэдэу зы цӏыху сэ сыщыӏа генерал-майор си командир дивизиер абдей къэкӏуэжауэ абы лӏауэ щӏэтлъхьэжати, ари хуабжьу ягъэлъэпӏауэ щыта, ауэ Апхуэдэу ягъэлъапӏэу телевидением генеральный секретарь зэрыщӏалъхьэм нэхъ ягъэлъапӏэу щӏалъхьа. МВД-м злажьэу мыбы мы унэм сыкъыщынэскӏэ сыкъэувыӏэти, сеплът си адэ къуэшым и сурэтым. Абы мемориальный доска абы и цӏэкӏэ фӏэлъщ мы унэм щыпсэуэ щыта облисполкомым председателу щылажьэм. Абы щхьэкӏэ сэ ди адэхэм хъыбар куэд жаӏэу зэхэсхыжа. Сэ сыщӏалэжь цӏыкӏут, илъэс пщыкӏуий схъуауи зэи тӏэуи срихьэлӏай. Крайм зампредседатель крайисполкомым щашэжами, и кабинетми сыщыӏа. Абдей фӏыуэ хуабжьу къалъагъут таксистми, рабочэми, служащэми, ӏэнатӏэ зиӏи зимыӏи. Хэт щӏэмыхьами къэтэджти кабинетым, сэ си дей къыщегъэжьауэ. Мыдэ къапежьэти, бжэм дей сэлам къарихти игъэтӏысти, сыт укъыщӏэкӏуар жиӏэти къоупщӏт. Мис апхуэдэу лӏыфӏу щыта. Хуабжьу ӏэнатӏэшхуэ зэрихьа 1323 гъэм тэмэм дыдэу сщӏэжкъым, ауэ и шынэхъыщӏэм къишауэ къуажэм хьэщӏапӏэ къэкӏуа. Урамхэр хуабжьу ятӏэӏейти, сыт фи урамхэр ятӏэӏей щыжиӏэм, и къуэшхэм жраӏа, уэра ӏэнатӏэ зыӏыгъри пхузэфӏэкӏӏэмэ, къыддэӏэпыкъу, жари. А илъэс, абы къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым нывэ къашэри урамхэм псоми тракӏуда, тыншу узекӏуэ хъу. Гу зекӏуэфтэкъым, машинэ зекӏуэфтэкъым, ятӏэм хэнэт хэмыкӏыфу, апхуэдэу щыта ди къуажэр. Цӏыху гъащӏэр иуха щхьэкӏэ мис мы гукъэкӏыжхэри щыхьэт тохъуэр цӏыхуфӏым, цӏыху акъылыфӏэм и фэеплъыр кӏэухыншэу зэрыщытыр. Председатель облисполкомым щылажьэм, ар Никита Сергеевич Хрущев и зэманым щыгъуэт. Абы хуабжьу фӏыуэ къицӏыхут, хуабжьу пщӏэи къыхуищӏт абы. Абы зампредседатель правительства РСФСР-у зы щӏалэжь гуэрэ зауэм и хэтауэ бзаджэ гуэрэ лажьэт, жиӏа. Область крайхэм я ӏуэхухэр зэзгъэзахуэр. Абы дей щӏыхьэну очередь къиубыдри, чэзу къиубыдри, кабинетым приемнэм щыса. Рабочий деньр иух жауэ чэзур къылъысри, къыщӏыхьа. Сыт уэри укъыщӏэкӏуар, жыӏэ узыхуейр щыжиӏэм, сэ зыри схуейкъым, жиӏа. Сэ сыкъыщӏэкӏуар пщӏэ пхузощӏ, зауэми узэуа, сэри зауэми сыхэта, сэлам уэсхыну, сыпщӏэупщӏэну сыкӏуэжыну ара сыкъыщӏэкӏуар, жиӏа. Сыкъэкӏуагъэхэти, уи дей сыкъыщӏэмыхьу хъуакъым, жиӏа. Моуэ къэтӏыс жери игъэтӏысри, нэхъри нэӏуасэ гъунэгъуу зэхуэхъури. Итӏанэ ӏуэху гуэрэ иӏэу, область ӏуэху иӏэу кӏуэмэ, зэуэ абы дей щӏыхьэти, зэлъэӏур зэуэ къыхуищӏу щыта. Мис апхуэдэу акъылыфӏу щыта, цӏыхугъэ зэрихьэфу. Жьакуэ курыт еджапӏэм и директору илъэс плӏыщӏым щӏигъукӏэ тета Байчорэ Бучай куэдрэ и гугъу ищӏу щытат Къардэн Зэмахъшэрий. Абы ехьэлӏа гукъэкӏыж къыхуэнащ нобэ Унэжь Фатимэ Бучай къыжриӏэжахэм щыщу. Чай сэ абы къызжиӏа заулыр, сэри сыгъмэ, езыри схуэмыгъэувыӏэжу тхьэмыщкӏэ, ди школ нэс дыхуищӏа абы хуэдэ цӏыху, абы хуэдэ щыӏауэ къыщӏэкӏынкъым, псомкӏи и гур узу, псомкӏи ядэӏэпыкъуну яхуейуэ къуажэ-къуажэ. Ахуэдэу псоми ифӏ жаӏэт, сэри сыхуейт, и щӏалэ цӏыкӏухэми дакӏэлъокӏуэ, иджыри къуитӏ иӏэ дахэ сурэтху, фӏы дыдэху еджаху. Седьмой поликлиникэм главный врачу Ставрополь де мэлажьэ зыр. Зыри Москва де пенсие кӏуами мэлажьэ дахэ цӏыкӏуу бынунагъуэхэ, сабий тӏурытӏ яӏэ. Экономикэ щӏэныгъэхэм я кандидат диссертацэр тынш дыдэу пхызыгъэкӏа Зэмахъшэрий профессор хъуфыну зэрыщытам шэч къытомыхьэми хъунущ, наукэм зыхуишияуэ щытамэ, гуманитар щӏэныгъэхэри абы хэтыжу. Ар къыбжаӏэ щэныкъуэм щӏигъу и научнэ лэжьыгъэхэм. Адэфӏ къуэфӏ хуэмыщу жыхуаӏэр пэжкъым жыпӏэнущ Зэмахъшэрий и къуэхэм уайплъмэ. И щӏалитӏри еджагъэшхуэ хъуащ, зыр инженер-ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм Налшык дэт университетым щыхуригъаджэри, а здеджа КБГУ дыдэм и деж илъэсийкӏэ щригъэджэжащ щӏэныгъэлӏ, техническэ щӏэныгъэхэм я кандидат Къардэн Къасым. Владимирщи, медицинэ щӏэныгъэхэмкӏэ и кандидат диссертацэ пасэ дыдэу пхигъэкӏащ, клиническэ поликлиникэшхуэм и дохутыр нэхъыщхьэу Ставрополь и деж щолажьэ, щопсэу. Зэмахъшэрий и лӏэужьыр адэкӏи пащэр къыдалъхуахэми, езым и бынхэм я быныжхэми. Сэ си анэм и дэлъху дыдэщ и Зэмахъшэрий, сэри сабиищ сиӏэ, ахэри унагъуэ хъужахэ. Мэпсэу, зэрыхуейуэ къыдымыгъукӏыту Заремэ, зэрыхуеяпсу дыхъуа хуэдэ къысщохъу дэри. Махуэ къэси нобэ сыпсэлъэфынуи жысӏэтэкъым, сигу къызэрыкӏыу согъ. Зэкъуэшиплӏрэ зэшыпхъуиплӏрэ хъухэти, Зэмахъшэрий нэхъыжь, абы къыкӏэлъыкӏуэр си анэрати, Зэмахъшэрий щӏалэ дыдэу дунейм ехыжа, си анэри нэхъ щӏалэжьу, сэ илъэситху нэхъ сымыхъуу си анэри дунейм ехыжа. Азидин ари ари дунейм ехыжа. Мыдрейхэр Джумылэдинрэ зэшыпхъуищ Зурят, Марят и Санят жэуэ ахэр псохэщ. Дыпсэу кӏыщӏэ дыхуей и цӏэри нэхъри фӏыуэ ираӏуэну, памятник гуэри хуагъэувыну дыхуей Заремэ. Ахуэдиз хузэфӏэкӏыу, ахуэдиз ядэӏэпыкъуну хуейуэ мыбы дэсар. Къэрэшейхэр къыщихьэжа 57-й годым сэ сыкъыщыхъуар 57-йра, хуабжьу, хуабжьу ядэӏэпыкъуа, парэми хьэуэ, жоуэ жриӏауэ, цӏыхуи къэрэшей адыги къыбжиӏэнукъым. Зауэм щашэм щыщӏидзэм щыгъуэ, япэ дыдэу зауэм дэкӏа, адрейхэм зэрыдэкӏхэм хуэдэу дэкӏри, дэнэ щӏыпӏэ щымыӏами сытми, зэи сыадыгэщ жимыӏэу зэи мыст хъуакъым. Къэрэшейхэр къыщыкӏуэжам щыгъуэ, Зэмахъшэрий зэуэ ядэщӏыгъурэ ишэжмэ, щӏигъэтӏысхьэхэмэ, унэхэм апхуэдэу щытмэ, тӏэкӏу текӏмэ, кӏуэти еплът, тауэ псэурэ, сыт яӏэрэ, сыт ямыӏэрэ жиӏэурэ. Дэ ди дей больницэ зы щӏыпӏи дэмыту больницэ дитщӏыхьа. А больницэр нобэ къызэсам дэтщ. Мэлажьэ. Ар роддомт. Иджы ремонт ящӏу хуежьэри, нывэ къалэ хужьым къыхищӏыкӏауэ зду щытар, ар къызэтранэжа, апхуэдизкӏэ ящӏати ар. Иджыри щытщ. Апхуэдизкӏэ быдэщ жыпӏэну пӏэрэ? Быдэщ, хуабжьу быдэщ. Быдэу апхуэдэурэ иригъэтщт, езыр накӏуэти кӏэлъыплът. Зы школищ дитщӏыхьауэ щыта, къуажапщэм зы школ, къуажэкум зы школ, тӏани къуажэкӏэмкӏи зы школ апщыгъуэм. Ди лъахэм исхэмкӏэ Зэмахъшэрий ехьэлӏа фэеплъыр зэрыкӏыхьыр и щапхъэщ фӏыр зэи зэращымыгъупщэмкӏэ. Къардэн Зэмахъшэрий сэ школым сщӏэсу и цӏэр зэхэсха. Уей-уей жригъэӏауэ Къардэн Зэмахъшэрий облисполкомыр зэрихьэу апщыгъуэм лажьэт. Районым къакӏуэми, Зэмахъшэрий мыр жиӏащ, мыр иригъэщӏащ жаӏэу тепсэлъыхьу сэ балигъ сыхъуауэ, школыр къэзухыу ахуэдэ япэ дыдэ и макъ щызэхэсхар. Иужькӏэ Ставрополь мединститутым сыщӏэтӏысхьауэ, етӏуанэ курсым дей и къуэ цӏыкӏу мединститутым Володя щӏыхьауэ щыта. Володя и гъусэу я унагъуэ сишэщ аби, зэ закъуэ абдеж сыщыхуэза Зэмахъшэрий. Узыфӏэмыжыну цӏыху гуапэу, узыӏэпишэу, хэт ухэкӏа, хэт уи лъэпкъ, удэнэ къуажэ, дауэ фыщытхэ жиӏэу, псоми щӏэупщӏэу, псори ицӏыхуну хуейуэ. Апхуэдэу сигу къызэринар. Япэщӏыкӏэ абы и цӏэ щыжыпӏэкӏэ, Заремэ, си гум къэкӏыр си адэ, си анэхэра. Сыту жыпӏэмэ, ди унагъуэм куэду къакӏуэт. Ди адэ, ди анэм апхуэдэу куэду зэбгъэдыхьэу, зэрылъагъуу апхуэдэу щытахэ. И щхьэгъусэр урыс бзылъхугъэт, ауэ адыгэ бзылъхугъэм хуэдэу икӏи цӏыху гуапэу, цӏыху ӏэфӏу апхуэдэу щытт. Сабий гуэрым щӏакхъуэ иӏыгъыр ди дей къэкӏуауэ къаӏэщӏичынути, езым ишхынут, апхуэдэуи хэлът а бзылъхугъэм. Гурыхь иӏэу апхуэдэу мысту. Хэти епсэлъэнут, хэти дыщысынут апхуэдэ. Я унагъуэ Ставрополь щыкӏуэжым абыи куэдрэ сихьа, сыстудентт. Езым сишэти, и щхьэгъусэм симыгъашхэу езым сыбгъэдэсу сыздигъашхэт Зэмахъшэрий. Зэмахъшэрий гушыӏэ куэд хэлът и хуабжьу ди республикэ къудейм дейтэкъым, а Ставропольский крайми фӏыуэ ялъагъуу пщӏэшхуэ хуащӏу апхуэдэу цӏыхуу щытт. Сыт хуэдэ ӏуэху цӏыхухэр куэду кӏэлъыкӏуэхэт. Сыту жыпӏэмэ, я ӏуэху гуэрхэр я бынкӏэ, я щхьэкӏэ ящӏынумэ, япэщӏыкӏэ здэкӏуэр Зэмахъшэрий дей. Зэгуэрым зыгуэрэ хьэуэ жриӏауэ сэ сцӏыхужкъым. Апхуэдэу цӏыху гуапэти, цӏыху ӏэфӏт, цӏыху мыстт. Еуэри, къэрэшей гуэрым ди адэм дэлэжьауэ, и цӏэр сцӏыхужкъым къысхуигъэгъун, мэлыхъуэу дэлажьэт. Сэ жиӏа Дыкъыкӏэрыхуауэ, къэрэшейхэр дыкъыщыкӏуэжым, сыкъыкӏэрыхуауэ сабиих сиӏэу сыкъэкӏуэжащ, жиӏа. И мор председатель облисполком, зам председатель облисполкомти абдеж щыщӏыхьэм, дэ тэнэ усхьыну иджы, жиӏа, сабиих уиӏэу. Зэ увыӏэ, жиӏа, сэ зы ныбжьэгъу гуэрэ сиӏэщ, жери. Ди адэм хуеуа. Псынщӏэу, Пӏатӏэ, си дей укъэмыкӏуэ хъунукъым, жери. Сыкӏуащ, жиӏа, сэри щӏэсу. Нтӏэ, мис мыр мыпхуэдэу къэкӏуащи, сабиихи иӏэ, уэ хуэмыщӏэмэ, цӏыху хуищӏэфынукъым, жери. Апщыгъуэм адыгэхэр мис къуажэ Ильичыр ди адэра къезгъэжьауэ щытари, дэ дейхэр тӏысу щытти, унагъуэ пщӏыкӏутху исти, исыхэхэт мысту икӏи, абдей унэ схуищӏри, жиӏа, сишэри, абдей унэ схуищӏри, жиӏа. Лэжьапӏи лэгъупыжьи сищӏри, абы сыпэрыту си быныр сигъэпӏауэ щытащ, жери апхуэдэу лӏыжьым къызжиӏа. Си бынхэр институт щӏыхьэнум икӏи апхуэдэ къабзэу къыздэӏэпыкъужауэ щыта. Пщӏэ хузощӏыр Зэмахъшэрии уи адэми, жери апхуэдэу къызжиӏауэ щыта. Апхуэдэхэт цӏыхухэр, зэдэӏэпыкъужу, зэрылъагъуу, нобэ тхуримыкъур аращи, Алыхьым къыдитыж ар. Зэрылъагъуу, зэрыӏыгъыу, ахэр дунейм зэрытетар дигу къыщыдгъэкӏыжкӏэ, ди адэ, ди анэхэр дигу къэдгъэкӏыжу, гуапэу зэхуэщытыныр нэхъыбэу, дахэу зэхущытыныр нэхъыбэу, фӏы куэду дыщӏу, зэхуэтхьу апхуэдэу Алыхьым дигъэлъагъу. Ухуакӏуэхэм, мэкъумэш хъызмэт лэжьакӏуэхэм, егъэджакӏуэхэм, псоми зэхуэдэу Зэмахъшэрий и цӏэр фӏыкӏэ щӏыжаӏэр къызэрымыкӏуэ цӏыхуу зэрыщытарат. Хэт ищӏэнт апхуэдиз экономикэ, парт щӏэныгъэ лъагэ зыбгъэдэлъым итха тхылъхэм урыс-адыгэ псалъалъэр яхэту. Хьэмэ фронтым щызэрихьа лӏыхъужьыгъэхэм нэмыщӏу гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм пэрыувэжа нэужь къыхуагъэфэща къэрал дамыгъэхэри. Ахэм и гугъу щащӏащ езыр къызыдалъхуа Псэукӏэ-Дахэ курыт еджапӏэм Мы махуэхэм щекӏуэкӏа фэеплъ дерсым и дежи. Зэмахъшэрийуэ лӏы щыпкъэ, ущалъхуа махуэр доӏэт. Лъэпкъым хуэпщӏар ди гум илъу, мис, уи къуажэгъухэр дызэхэтщ. Адыгэ лъэпкъыр уэ уи псэт, зэрызиужьыным упылът. Цӏыхугъэр, беягъ нэхъыщхьэу, уэ сытым щыгъуи уигу илът. Уи псэукӏар дэ ди щапхъэщ. Пхэлъа икърарыр ди щэнщ. Ену пхэлъа уи цӏыхугъэр лъэпкъым дэ гъуазэу диӏэнщ. Мы цӏыху телъыджэм Къэрэшей-Черкесым и тхыдэм лъэужьышхуэ къыхинащ. Аращ нобэми ар цӏыхубэм щӏащымыгъупщэр. Зэмыхьшэрий дэнэ щымылэжьами, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ пэрымытами, сыт щыгъуи цӏыху къызэрыкӏуэу къэнэжащ. Абы цӏыху къэс Лъэпкъ къэс я гукъеуэр зыхищӏэу къекӏуэкӏащ. ӏэнатӏэшхуэ пэрыта лӏым зэгуэрми зыдригъэхьэхакъым фэрыщӏагъэмрэ пагагъэмрэ. Адыгагъэ, цӏыхугъэ, икърар хэлъащ дунейм тетыхукӏэ. Зэмыхъшэрий и фӏыщӏэхэм къыпэкӏуа нагъыщэхэм я къебжэкӏын къудейм ухуэкӏуэмэ, 1398 илъэс закъуэм къриубыдэу Ленин орденымрэ Гуащӏэдэкӏ Бэракъ Плъыжьымрэ къыхуагъэфэщат. Апхуэдэ дыдэу пщӏэшхуэ яӏэщ къыкӏэлъыкӏуэ илъэсхэми зэпымыууэ аргуэру Гуащӏэдэкӏ Бэракъ Плъыжьым ейр, Знак Почётыр мызэ-мытӏэу, Октябрьскэ революцэм ейр, Цӏыхухэм я зэныбжьэгъугъэ орденыр, Красная Звезда орденым и гъусэ адрей боевой нагъыщэ лъапӏэхэр хэтыжу. Нэрылъагъуу дамыгъэ къыхуагъэфэща псом я щхьэжщ езым хэлъа цӏыхугъэшхуэр, лъэпкъым и зы псалъэ закъуэкӏэ жыпӏэмэ, и адэ, и адэшхуэм ядилъэгъуауэ къищта адыгагъэр. Ар зепхьэмэ, цӏыхум уасэ нэхъ лъагэ къызэрыуатынур адыгэм и къуэ пэж Къардэн Зэмыхъшэрий и деж щынэрылъагъущ. Ди нэтыным адэкӏэ пызощэ, си гуапэу нэӏуасэ фыхузощӏ ди студием и хьэщӏэм. Нобэ къытхуеблэгъащ ди хэгъуэгум фӏыуэ къыщацӏыху режиссёр Емкӏужь Анзор. Анзор, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ бжыдоӏэ, еблагъэ. Нэхъыфӏыжу, Муминат, фӏым дыхуеблагъэ. Ди къалащхьэм уэ укъыщыкӏуэкӏэ, ди театр еплъхэм я гукъыдэжыр нэхъ къиӏэту къысщохъу, сыту жыпӏэмэ, фӏыуэ яцӏыхуж мыбы ипэкӏэ бгъэувауэ щыта спектаклхэр, гъэлъэгъуэныгъэхэр. Сытым укъытхуихьа-тӏэ нобэ, Анзор? Сыт узэлэжьыр? Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Уэ узэрегупсысым хуэдэу адрейхэри егупсысу къыщӏэкӏам арат. Пэжрэ? Си гуапэщ сыкъеблэгъэну, сыкъэкӏуэну, япэми зэрыжысӏау, иджыи зэрыжысӏэу зыхэдз сиӏэкъым сэ. Къэбэрдей, Шэрджэс, сэ сщӏэрэ Адыгей, мокӏэ Шапсыгъ жысӏэу. Хэкур, хэгъэгур, адыгэ хэкур си дежкӏэ зы хэкущ къызэрыщыпщтэмкӏи. Мыбыкӏэ сыщыӏэми, Адыгейм щыӏэми, Къэбэрдейм сыщыӏэми, си дей сыщыӏэж хуэдэу сэ къызэрысщыхъур. Си дей сэ сыкъыщалъхуа Джылахъстэнейм хуэдэу. Мыбы сыкъэзыхьар. Мыбы сыкъэзыхьар уэ зэрыжыпӏащи театрщ. Иджыпсту адыгэ театрым, Акъ Мухьэрбэч и цӏэ зезыхьэ адыгэ театрым Черкесск Фи Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и къалащхьэм дэт адыгэ театрым сыкъригъэблэгъауэ абы спектакль щызогъэув. Мис а щхьэусыгъуэра мыбы сыкъезышэлӏар, къапщтэмэ. Нтӏэ, адэкӏи нэхъри наӏуэ къытхуэщӏ, хэт итха узэлэжьыр, хэт и спектакль? Езыр бгъэувыну гукъыдэж къозытар сыт? Ауэ нокӏуэкӏэ Анзор, къакӏуэ, мыр тхуэгъэув жаӏэу апхуэдэу хъуагъэнкъым. Сыт, сыт хуэдэ купщӏэ укъезышэлӏар мис а тхыгъэ узэджам? Акъ Мухьэрбэч и цӏэ зезыхьэ театрым и унафэщӏ Куштэ Динэ Мухьэрбэч мыгъуэм и пхъум ар театрым и унафэщӏу щолажьэ. И адэцӏэр зыфӏащыжауэ зи адэцӏэ зезыхьэ театрым и унафэщӏу щолажьэ. Абы сыкъригъэблэгъащ. Динэ сыкъригъэблэгъащ. Куэдым дыхэплъащ, куэдым деплъащ, комедие куэд зыблэтхъуа дгъэувыну дыхуейуэ. Комедиефӏ куэди щыӏэщ, комедие ягъэувауэ щытауи щыӏэщ, ямыгъэувауи щыӏэщ, ауэ нэхъ адыгэ театрым нэхъ езэгъыу, нэхъ хабзэм иту, хабзэми къищту, иджи дыхьэшхэни хъуу, иджи дыхьэшхэным и мызакъуэу губзыгъагъэ гуэр абы еплъа цӏыхум щӏих, здыщӏихын хуэдэу дыхэплъурэ щыӏэщ, апхуэдэ куэд къэдгъуэтащ, ауэ селъэӏуа Динэ, хъуну щытмэ, дэ езым дыгъэщӏыж зыгуэр апхуэдэ итха иджыпсту къэдмыщтэу адыгэ театрым хуэгъэпсауэ, тегъэпсыхьауэ зыгуэру деплъыну щытӏэм, сэ сиӏэщ, жиӏа ар зытхын. Дэ диӏэщ, жиӏащ ар зытхын. А дызэригъэцӏыхущ, дызэригъэпсэ, дэ дызэрыцӏыхут Зурабрэ сэрэ. Сызытепсэлъыхьыр Зурабщ, Бемырзэ Зурабщ, абы итха пьесэмкӏэ дгъэувура иджыпсту. Езыхэр зэпсалъэщ, дэ дызэпсалъэри, сызыхуейр жесӏэщ, Динэ зыхуейр жриӏэри, дызэгурыӏуэри, адэ а иджыпсту дгъэув пьесэр Зурабым итхащ. Зурабым итха пьесэм иджыпсту солэжь. Ар согъэув, Тхьэм жиӏэм, Алыхьым жиӏэм, мис мы мазэ дызэрыхьам, гъатхэпэм и 102-м премьерэр. Тхьэм жиӏэм, Алыхьым жиӏэм, филармонием Первомайскэ уэрамым дей тет унэм щекӏуэкӏынущи, фыкъыдогъэблагъэ псори, псори фыкъеблагъэ, фыкъакӏуэ, гъатхэпэм и 93-м сыхьэтыр пщыхьэщхьэм хым филармонием Черкесск щекӏуэкӏыну спектаклыщӏэм, премьерэм, Бемырзэ Зураб итхауэ Адыгэ театрым щыдгъэув пьесэм Мамэ и къуэ закъуэкӏэ дызэджэ пьесэм, комедиещ, фыкъеблагъэ. Анзор, дэ зэрытцӏыхумкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым еплъытмэ, Адыгейм еплъытмэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и дей ди мащӏэщ театрым и лэжьэгъухэр. Дауэ зэхуривгъэкъуа мис мы шыфӏэлӏыфӏэхэр, дауэ вгуэшыфа? Дауэ дгуэшыфа жыпӏам? Дэ ар нетӏи зэрыжысӏащи, гуэшауэ къыхитхыкӏащ. Гуэшауэ Зурабым итхащ. Мыр тегъэпсыхьауэ, мыр тещӏыхьауэрэ тӏэкӏу дызэпсалъэм, тӏэкӏу телъэщӏыхьыжым зыгуэрурэ Зурабым хуэгъэзауэ хуабжьу сэ сызэреплъымкӏэ пьесэр пьесэфӏ хъуауэ сэ къызолъытэ. Щӏэрыпсщ иджыри къапщтэу щытмэ, хэлъхэр-щэ, зэрызэхэлъхэр зэхэмыхьэпауи щыту къыщӏэкӏыну жыпӏэу ауэдэу уеплъ хъунущ. Апхуэдизкӏэ пщтырщи, гъэхьэзыра, гъэхьэзырагъащӏэщи, узеӏусэм укъису ауэдэу щытщ. Иджы щыбгъэувкӏэ мо актерхэми дыщыдэлажьэкӏэ, дыщытщӏкӏэ, зэхыхьэжу щытмэ, зэрыубыдыжмэ, Спектакль быдэ, спектакль узыншэ хъуну сэ къызолъытэри, согугъэри, зрителхэм я пащхьэ итлъхьэмэ, зрителхэм итӏанэ жаӏэм деплъынщ, Тхьэм жиӏэм. Анзор, хэткӏи щэхукъым, уэ хуабжьу режиссер ткӏийуэ укъацӏыхур ди хэгъуэгум. Сыт ар къызыхэкӏыр? Сщӏэкъым, щэхуу дызопсалъэ, сэ къызэрызлъытэмкӏэ иджыпсту плъагъуауэ. Режиссер ткӏийуэ жыпӏа? Ущылажьэкӏи зыгуэри зыгуэри жыпӏынщ сэ сщӏэрэ, зыгуэри къыбжьэдэхунщ, зыгуэри укӏиинщ, угуоунщ. Ар сэ гу зылъызмытэжу апхуэдэ гуэри къыщыхъуи къыщӏэкӏынщ, ауэ уэ зэрыжыпӏам ещхьу апхуэдэ гуэри къекӏуэкӏыу къыщӏэкӏынщ, хъыбар гуэри абы щекӏуэкӏыр, абы щекӏуэкӏым. Цӏыхуми апхуэдиз зрихуэкъым. Цӏыхум ебгъэлъагъун хуейр, цӏыхур зыхуейр хьэзыр хъуаращи, хьэзыр зэрыхъуар ар зыхуейр къэкӏуэнщи еплъын, зыхуейр къэкӏуэнщи щӏэупщӏэн. Ауэ цӏыхур зыхуейр сценэм къипхьэра, сценэм къытепхьэра, и кӏэухра хьэзыр хъуаращи, ар хьэзыр уэ зэрыпщӏыр абы и ӏуэху хэлъкъым. И ӏуэху хэлъкъым жыхуэсӏэр Едмыгъэплъынуракъым, ауэ ар имыщӏэми хъунущ. Ар имыщӏэ, нтӏэ, ар адэкӏэ къыщонэ. Хуеймэ къэкӏуэнщи, жесӏэнщ ар зыхуейм сэ сщӏэрэ, дыкӏийми дымыкӏийми. Мы театр ӏупхъуэр моуэ тӏэкӏунитӏэ нэхъ нэмыӏэми къытхузэӏух. Гупсысэ гуэр уигу ирихьу, мис а бгъэувым хэлъу, мис мыр фӏы дыдэу мыбы хэлът, мыр цӏыхухэм зыхащӏэн хуейт жэуэ. Сыт абы хэлъхэр? Мыбы хэлъри. Сыт хуэдэ бгъэувми, лъабжьэ иӏэн хуей, купщӏэ иӏэн хуей, мыбы и купщӏэу сэ слъагъур. Цӏыхухъур цӏыхухъуу щытмэ, цӏыхубзри цӏыхубзу щытынущ. Адыгэ псалъэжьми зэрыжиӏауэ. Абы ещхьщ сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ псалъэжьи, бзылъхугъэм игъэпыуда цӏыхухъур зэрыжылэу къахудэхыжынукъым, жылэм игъэпыуда цӏыхухъур зы цӏыхубзым къыхудэхыжынущ. Мис апхуэдэурэ цӏыхубзымрэ цӏыхухъумрэ зэрыщытыр, цӏыхухъур цӏыхухъуу зэрыщытын хуейр, цӏыхухъур къыщыхъум абы анэм хилъхьэ гъэсэныгъэм ар цӏыхухъу хъунрэ мыхъунрэ куэд зэрыхэлъыр, а къыщыхъум мамэ и къуэ закъуэр, мамэ и къуэ закъуэ езы анэм зэрищӏыр. Фӏыуэ умылъагъу жысӏэкъым, сэ плъагъун хуейщ уи сабийр, уэ уи кӏуэцӏ къикӏа плъагъунущ. Абы хэкӏыпӏи, гуэкӏыпӏи, гуэхыпӏи иӏэкъым, ауэ цӏыхухъур цӏыхухъуу къэгъэхъун хуей, цӏыхубзыр цӏыхухъуу къэгъэхъун хуей. Мис ар зыхэхауэ, мис абы моуэ Тӏэкӏу нэгъуэщӏынэкӏэ цӏыхухэр тӏэкӏу едгъэплъын, тӏэкӏуи моуэ-щэ щӏэнэкӏэлъэ гуэрхэри хэлъу, ауан дымыщӏу, ауэ цӏыхухэр зригъэгупсысыжу дыхьэшх гуэрхэри хэлъу хэдухуанэу дгъэувын жыӏэу иужь диувауэращи, Тхьэм жиӏэм, мес, иджыри зэ жызоӏэри, гъатхэпэм и 93-м филармонием сыхьэтыр хым пщыхьэщхьэм цӏыхухэр къакӏуэрэ еплъмэ, къыдэхъулӏарэ Къыдэхъулӏарэ абыхэм къыджаӏэн. Си гуапэщ, Анзор, Тхьэм къывдигъэхъу фи ӏуэхухэр. Адэкӏэ мы къыдэплъхэм язгъэцӏыхумэ сфӏэфӏт, куэдым яцӏыхуу къыщӏэкӏынкъым, уэ Къэбэрдей-Балъкъэрым де уи творческэ студие зэрыбгъэлажьэр. Сыт влэжьыр а студием де? Фэ фылажьэ къудейрэ е зыгуэр вгъэсэфрэ щӏалэгъуалэм щыщу? Мис абы тӏэкӏу къытхутепсэлъыхь. Мисыр студиер киностудиещ. Кино тыдох илъэс илъэс еплӏанэм итщ. Ар къызэрызэӏусхри, клип жыпӏэми социальнэ ролик хъуж хуэдэ, ауэдэ жыпӏэми зыбжанэ тетхащ. Тетхми апхуэдэ лъэныкъуэкӏэ гъунэ иӏэкъым. Ауэ нэхъ зытегъэщӏауэ, нэхъ зытедгъэчэныхьу, нэхъ нэхъ дегугъуу дызэлэжьыну сэ сызыхуейр, сэ си мурадыр ар кино, ар полнометражнэ фильм хъужхэращ. Иджы апхуэдэу мис зы кино тетхри нэгъабэ къыдэдгъэкӏауэ щытащ. Мы Урысей псом, ди къэралым псом къыщыдгъэлъэгъуащ ар, Кавказым къыщынэмыщӏауэ, Урысей псом. Абы къыщынэмыщӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым сыкъакӏуэри, Черкесск Динэ сригъэблэгъауэ мыбы сыздэлажьэм гу лъыстащ зыгуэр. Куэд щӏауэ сигу илът, ауэ Динэ нэхъ зытригъэгушхуауэ жыпӏэ хъунущ. Студие, сабий студие къызэӏухауэ адыгэ театрым театрым и студие, сабий студие къызэӏуихауэ Динэ сабийхэр актерскэ ӏэщӏагъэм зэрыцӏыкӏурэ хуегъаджэ, зыгуэр къыхэжаныпхъыкӏым, зыгуэр къыхэкӏмэ, ари театрым щылэжьэн, щымылажьэмэ, езым гъащӏэм зыгуэру къыхуэзэбэпын, е сэ сщӏэрэ, мис мыпхуэдэу телевидением уврэ лажьэм, ар лей хъунукъым, ар цӏыхум сэбэп хуэхъунура зэрыцӏыкӏурэ и гу зэӏухауэ, мыукӏыту зыгуэру елэжьмэ, зэгугъужу щытмэ, аращи, ар сэ лэжьыгъэшхуэу къызолъытэ. Театрым и мызакъуэу къыдэкӏуэтей щӏалэгъуалэм ар зэрелэжьымкӏэ, ар къызэрыригъэблагъэмкӏэ, абы гулъытэ зэрыхуищӏымкӏэ. Мис абы согупсыс иджы. Сыкӏуэжу а щапхъэр дыдей щызгъэбелджылын жызоӏэ иджы а студиер киностудие мыхъуу и закъуэу сабий гуэрхэри къедгъэблагъэмэ, зыгуэрмэ абыхэм дадэлажьэмэ. Ауэ абы зэман ихьынущ, зэманышхуэ ихьынущ, иджы ар ӏуэху хэхауэ щытын хуейщи, дегупсысынщ абыи. Нэхъ нетӏи жысӏащ абыкӏи зытедгъэчыныхьыр, нэхъ гъуэгу дызэгугъур ар кино техыныращи, мис иджыпстуи иужь дитщ. Кино тетхам, Хей адыгэбзэкӏэ жыхуиӏэм, Невиновен урысыбзэкӏэ жыпӏэм, а тетхам и етӏуанэ ӏыхьэм Мис нобэ фыдей япэу щыжысӏэу жыпӏэ хъунущ, а иджыри къэс утыку къитхьакъым, жытӏакъым. Абы иужь дитщ, Тхьэм жиӏэм, Алыхьым жиӏэм къыдэхъулӏэм етӏуанэ ӏыхьэм долэжь иджыпсту. Иджыпсту дотх, тхащ, тхар зэгъэпса хъуащ, гъэпса хъуащ, Тхьэм и шыкуркӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Иджы ар щытетхыну щӏыпӏэхэр догъэхьэзыр, ахэр хьэзыр хъууэ щытмэ, Абы иужькӏэ мис уэсыр текӏыжым, уэс хуабэ хъужым. Дунейр дахэ хъужым, Нтӏэ, къызыщӏэгъэгъэн щӏидзэмэ, Тхьэм жиӏэм, Алыхьым жиӏэм, абы иужь дихьэнущ техыным. Мис мы адыгэ ӏуэху къыщебгъажьэкӏэ, адыгэм и щӏэнхабзэр бгъэлъэгъуэну кинокӏэ, фильмкӏэ иужь ущихьэкӏэ, къахэкӏрэ зыкъыпщӏэзгъакъуэ. Театрым хэмытыху, театр ӏуэхум хэмытыху, ауэ фӏыуэ илъагъуу а театрыр, а фильмхэр, мыр дгъэлъэгъуащэрэт, ди щӏэнхабзэр дгъэлъэгъуащэрэт жызыӏэхэр яхэтхэ. Къахокӏ. Тхьэм и шыкуркӏэ къахокӏ. Мис япэ кинор тесхыным, мы кинор згъэлъэгъуэным, мы кинор тесхыну къару сиӏыным, киностудиер къызэӏусхыным япэ лъэбакъуэ щысчым къыздэӏэпыкъуар мис Мы Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ адыгэ щӏалэщ. Хьэбэз районым щыщ адыгэ щӏалэщ. Хьэгъундыкъуей щыщ адыгэ щӏалэщ, куэд щӏауэ Къэбэрдейм нэӏэпхъуэжауэ дэсу Шумахуэхэ Арсен. Мис ар япэ махуэ дыдэ къыщыщӏэдзауэ ар къыздэӏэпыкъу, абы Тхьэр арэзы къыхухъу жызоӏэ. Абы къыщынэмыщӏауэ мокӏэ Адыгеймкӏэ щыщ щыщу Краснодар дэсу адыгэ щӏалэ, бжьэдыгъу щӏалэ, Чычхэ Аскер, ар Невиновеным щытесхым ар къыздэӏэпыкъуауэ ауэдэщ. Мыткӏэ иджыпсту мы етӏуанэ ӏыхьэ дгъэхьэзырым Къэбэрдейм щыщу адыгэ щӏалэ, си ныбжьэгъу Ажахъуэхэ Хьэсэн, мис абы зыкъытщӏегъакъуэ. Ахэр кином пыщӏакъым. Кином къыщынэмыщӏауэ театрми пыщӏакъым. Искусствэ, культурэм ахэр пыщӏакъым. Ауэ ягукӏэ, я псэкӏэ бгъэдэтщ дахагъэм. ӏуэху дахэ езыхэми зэрахуэри я ӏуэхухэр Алыхьым къаригъэхъулӏэ. Мыткӏэ дэ ди лэжьыгъэмкӏи абы сыт лъэныкъуэкӏэ зыкъытпыщӏагъакъуэ, зыкъытщӏагъакъуэ, сэбэп зэрыхъун хуэдэу мэхъу абыми икӏи зэрыхузэфӏэкӏкӏэ ар абыхэми я фӏыщӏэщ. Сэ жысӏэну сызыхуейра, мыдэ мы пащхьэм, цӏыхухэм я пащхьэм къитлъхьэхэр абыхэми я фӏыщӏэшхуэ хэлъщ, абыхэм я фӏыщӏэщ мы щӏэдгъэлъэгъуэфыр, щӏытетхыфыр. Аращи, мис апхуэдэу зэфӏэкӏ зиӏэ цӏыхумрэ зыгуэр зыщӏэ цӏыхумрэ зэдэӏэпыкъурэ зыкъуэувэрэ здащӏэжым, здэлэжьэжу щытмэ, зыгуэр къайхъулӏэнкӏи хъунущ. Аращи, мис апхуэдэ цӏыху нэхъыбэ зэрыгъуэтын Тхьэм ищӏ, мис апхуэдэ цӏыху нэхъыбэ здэлэжьэн Тхьэм ищӏ. Ди гур илъу, ди гум илъыр зэдгъэхъулӏэу, зэдгъэхъулӏэфу Тхьэм лъэпкъ дахэ, лъэпкъ узыншэ дищӏ. Тхьэм жиӏэ, Анзор, иджыри зы упщӏэ уэстыжынут, ма. Адыгэм дэ ди хабзэкъым, ӏуэхур фӏы дыдэу къыдэхъулӏами, ыхьа, узыфӏэмыкӏыжыну къыдэхъулӏащ жытӏэу, ауэ мис мы мазэ бжыгъэкӏэ узэлэжьа постановкэхэм, спектаклхэм сыт щыгъуэ уэ щыхужыпӏэр мыр къызэхъулӏащ жыуэ? Иджыри къыхэкӏакъым ауэдэ. Иджыри къыхэкӏакъым. Ауэ ар къыхэкӏыу щытмэ, абы иужькӏэ зыри умыгъэувыжми хъуну къыщӏэкӏынущ. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, зыгуэр хэслъхьэжарэт жыпӏэу. Ухьэзыр хъуащ. Мис иджы сыарэзыщ жыпӏэрэ угъуэлъыжрэ, нэху укъекӏрэ, бгъэлъэгъуауэ укъекӏыжу щытми, зыгуэр пхъуэжын хуейуэ къыхокӏ. Зыгуэр хэслъхьэжарэт жыпӏэу къыхокӏ. Аращи. Зыгуэр хуэныкъуэу къытщыхъуу, зыгуэр хэтлъхьэжарэт жытӏэу ди лэжьыгъэм ди гур хуэныкъуэу, Тхьэм куэдрэ ауэдэу ди лэжьыгъэм дибгъэдигъэт, ди ӏуэхукӏэм дибгъэдигъэт. Тхьэм жиӏэ, Анзор, Тхьэм къебгъэжьауэ хъуар къыбдигъэхъу, уи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Къыдэплъхэм фигу къызогъэкӏыжыр, нобэ ди студием и хьэщӏащ ди хэгъуэгум фӏыуэ къыщацӏыху режиссер Емкӏуж Анзор. Тхьэр арэзы къыфхухъу. Гъубж кӏуам икӏа ди нэтыным деж зи псалъэ пщӏэ иӏэ ди нэхъыжь, ди дэлэжьэгъу Щакӏуэ Мусалий ди лъэпкъым пшыналъэм пщӏэуэ хуищӏу щытар, ӏущыгъэр беягъышхуэу зэрилъытэр, зэчэнджэщынымрэ зэкъуэтынымрэ пщӏэуэ иӏэр къызыхэщыж псалъэжьхэм я мыхьэнэм дыщигъэгъуэзащ. Ахэм адэкӏи къыпыдощэ. Зэдеӏэмэ, бгыри ягъэкуэш. Узэгурыӏуэмэ, куэд плъэкӏынущ, жи. Жэм лъакъуэ шкӏэ иукӏкъым. Анэр быным зэрыхуэсакъыр къыбгурызгъаӏуэщ. Ӏуэхуншэ псэлъэрейщ. Ӏуэхуншэр сытми топсэлъыхьыр, жыхуиӏэщ. Мэлыхъуэр куэдмэ, мэлыр хьэрэм мэхъу. Зыми ущымыгугъыу уи пщэрылъ гъэзащӏэ, жыхуиӏэщ. Уэщым зиӏэтыху, пхъэм зегъэпсэху. Напӏэзыпӏэм и мыхьэнэр дэзгъэлъагъущ. Зы пцӏым пэжищэ егъэулъий. Пцӏым цӏыхур зыхидзэ гугъумыгъур зыхыуегъащӏэ псалъэжьым. Ныбэрыдзэ нэхърэ щхьэдэдзых. Гъэтӏылъыгъэ щӏы, жыхуиӏэщ. Истамбылыжьым имыкӏыр щӏолӏэ, икӏар йолӏыхь. Мыр Уэкъуо и псалъэу жаӏэ. Уэкъуо джэгуакӏуэшхуэу, акъылыфӏэу щытащ. И пщым истамбылакӏуэхэм яхэту здришати, тыркухэм я зэхэтыкӏэр игу иримыхьу яхуэусэри къэкӏуэсэжащ, лӏэжыхукӏи и хэкум щыпсэужащ.